Pathien chibai i buk ang u. Kan Lalpa Isua Krista, Pathien le Pa chu fakin um raw se. Ani chuan a khawngaihna nasa tak ang zelin, mitthi zinga ata Isua Krista thawhlehna avangin, beiseina nung hmu turin min hring leh a. Rochan chhe thei lo, bawlhhlawh kai lo, chuai thei lo, vana in tana khek chu hmu turin Pathien hnenah i ṭawngṭai ang u. Lalpa, kan Pathien duh tak, vawiin ni thianghlim tak mai nangman i kohhran hote min hruai thleng a. Thawhlehna ni hun lawmawm tak mai, kohhran hoten hlim taka hmang thei tura i hruaina leh i awmpuina kan dawn zel avang hian kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hril a che. Vawiin nia hian i laia kan moderator hovin kan bial chhung kohhran ah te hun kan hmang a. Kan hun hmanna hmun apiangah i awmpuina leh i venhimna te, i kaihhruaina te kan dawng a ni tih kan hria a. Zaninah pawh Lalpa kan Pathian, i hruaina leh i awmpuina kan rawn dil leh a. I fak hla kan sak tawh te, kan la sak zel tur te, i thu kan ngaihthlak tur te, kan thil tih tur engkim hi i ropui nan hmang leh ang che. Min chhandamtu Lal Isua hmingin kan dil a che. Amen. Kohhran thupuan kan ngaihthlakna kohhran ziaktu lo sawm ilangin. Zanin kan Pathian biak inkhawm hruaitu hi Pastor R.C. Lalṭhabula a ni a, thusawitu Reverend John Raldosanga, Moderator Mizoram Synod a ni dawn a ni. Kan lo puan tawh ṭhin angin zaninah Mizoram Synod hnuaia kan kohhran hotu lu ber Reverend John Raldosanga leh a chhungte, kohhran chhungte kan lo lawm cheu a. Tin, amah rawn ṭawiawmtu driver a awm bawk a, Pu Sangtea, a nupui fanauten an rawn zui a, khawngaihin ṭhut hmunah lo ding thei sela, Pi Mawipuii leh fate pali leh motor rawn khalhtu te. Awle, Situ kohhran kan lo lawm cheu a ni. Kan hriat danin kan moderator hi kan bialtu pastor pawh lo ni tawh, 2008 aṭanga 2012 chhunga kan kohhran min lo bial, kan bial min lo enkawl tawh a ni a. Min rawn tlawh thei tlat hi kan vannei hle a. Synod Moderator Program hi kan hriat angin a full ṭhin viau a, committee hrang hrang leh hmun hrang hranga zin ṭhin an ni a, chung kara min rawn tlawh thei hi kan vannei hle a ni tih kohhran hoten kan hriat a ṭha awm e. Synod Moderator-ina min rawn tlawh hnuhnung ber hi kum thum vel kal ta, ni 25 September 2022, Pathianni zana Reverend Doctor Vanlalnghaka Ralte khan hun a rawn hmang tawh a, chu chu hnuhnung ber a ni a. Tun dinhmuna kan bialtu lo ni tawh leh, kan kohhran min enkawl tawhtu moderator kan han nei hi a kohhran ang pawn a vannei thlak a, tin, kan vannei leh zelna chu kan Synod hruaitute zingah kan Executive Secretary Reverend Rosiamlian Tochhawng pawh kan biala Pro Pastor hna lo chelh a ni a. Chu chu kohhran ho pawhin kan chhuang a, kan lawm a. Tin, an rawngbawl zelna tura pawh duhsakna kan hlan a ni. Tin, kan moderator-ina min rawn tlawh takah chuan kohhran report tawi hriat a chak awmin a rinawm a, chu chu han sawi zawk ila, han puang zawk ila. Kan kohhranah hian dan zawhkim 1154 bawr vel kan awm a, kohhran member zawng zawng zat hi 2308, kohhran upa 14, tual upa paruk kan nei a, tual upa paruk zinga pahnih hi kumin Presbyterian ngheh tur an ni a. Chhungkua a hlang a awmna 485 leh inawmpawlna 22, a vaiin 507 vel kan awm a. Tirhkoh hi 153 kan zawm mek a, kan tirhkoh chawm pawh hi Pu Sangtea min bial laia hma kan lak ṭan niin a hriat a. Tin, kan Pathien ram lak khawm pawh thla khata cheng nuai 20 vel a tling thei tawh a, tikhan kan kohhran hmasawnna a awm lai nen han khaikhinin a hriat thei ang chu. Maundy Thursday zana Sacrament thawhlawm kha cheng 13,520 a ni a. Tin, Easter Sunday thawhlawm pawhin chawhma thawhlawm kha cheng 2645 a ni. Tumkar Kohhran ho inkhawm program lo ngaithlak chhunzawm ila. Nilaini ni 8 April zan ṭantu PR Lalhlupuii, thupui Reverend Liangkhaia Hlate, thupui sawitu Pi Singpuii. Inrinni zan ṭantu Pi Hmingthansangi, inkhawm dan ṭawngṭai ho leh sermon a ni a, sermon sawitu tlangval Laldinpuia a ni ang. Pathienni ni 12 April, chawhma Sunday School ṭantu Pi Saimawii, chawhnu thuhriltu Pi Lalhlupuii, zan thuhriltu Tualupa H Lalramnghinglova a ni ang. Tumkar zing ṭawngṭai inkhawm hruaitute ṭan hun kha zing dar 5 le chanve a ni tawh kha. Naktuk ni 6 April, Thawṭanni zinga Upa R Lalremruata, Thawhlehnia Pu R Lalduhzuala, Nilainia Pi Ramdinthari, Ningania Pu S V Zaliana, Zirtawpnia Pi Laldinpuii Tlangveng, Inrinnia Pu R Vanrammawia, Pathiennia Pi Lalhmasawni. Pavalai inkhawm program lo ngaithlak chhunzawm ila. Hruaitu Pu Zonunthara, ṭantu Pu Rozika, inkhawm dan veizawng sawi a ni ang. Masi Sangati inkhawm program, inkhawm dan fe chhuah a hmun Pu Salima te in, hun hmangtu Pu Harry Lalramliana a ni ang. Tin, kohhran hoten kan lo ti ṭhin dan angin, tunkar Pathienni lo awm tur ni 12 April hi tirko chawmna kan lak khawm hun kha lo ni leh tawh a, bial neitu leh kohhran hoten lo hre thar leh ila. Tin, chawhma lama kan lo puan tawh ang khan, buhfai ṭham hi bial kohhran hmeichhe inkhawmpuiin a lo rel angin, cheng 15 ni ṭhin kha cheng 20 tur a ni tawh a, buhfai ṭham la turte leh kohhran hoten lo hre thar leh ila a ṭha nge. Tin, hei, hunpui kan nei chhungin kohhran zaipawlte kan han beisei leh ngawt ṭhin a, hun chep tak karah a mawi tak tak rawn rem a, mawi takin rawn rem thei ṭhin a, kan ṭhalaite kohhran zaipawl member inpekna tea lawmthu kan sawi ni sela. Tin, KTP lam pawh, ushering leh thingpui lum chungchanga lunch committee kuta kan han dah ngawt ṭhin a, chawpchilh deuh pawhin chungah chuan tlin takin rawn ti thei ṭhin a, a lawmawm khawp mai a. Tin, Archive and Documentation Committee lam te pawhin hei kan inkhawm thla an la a, kohhran YouTube channel-ah leh kohhran website-ah te pawh thlir theiin an dah tura ngai ila, chu chu kohhran ho kan inhriattir ni se. Vawiin chawhma lamah khan Hmarvenga kan inkhawm a, kan moderator ṭawiawmin kan bial secretary nen. Tin, chawhnu lamah khan Venglai kohhrana kan inkhawm leh a, zai a nuam thei hle mai a. Heti laiah pawh hei kan han hmu chinah in lo zai tui viau mai a, lawmawm hle mai a, zai tui chhunzawm zel ila. Kan za Pathian kan fak leh chawimawi nan Kristian Hlabu number 136-na, Aw hmangaihna sawi thiam ila, Nazareth Isua ngei kha. Chuti takin min hmangaih a, misual thiam loh chang tawh hnu, tih hi solfa zawkin han sak kan duh a, kan thlang duh a. Hei hi kan sa ang a, kan sak chhung hian thilpek thawhlawm kan la khawm ang a. Tichuan kan thawhlawm te hi kan bial chairman Upa Vanlalchhunga'n Pathian hnenah min hlan sak selangin, thawhlawm hlan chhungin kan zavaiin kan la ding chhunzawm zel dawn nia. Number 136-na. I ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathien, kan Lal Isua thawhlehna ni champha hmang kohran hote hlim le lawm taka hun kan hman laiin, kan Synod Moderator programme-in zanina kohran hote kan inpawl khawm leh dawn a, khawngai takin i thlarauin min uap la, kan remchang ang kan thilpek rawn lak khawmte pawh i ram zau nana ṭangkai taka hman a ni thei nan i khawngaina kutah kan Lalpa Isua hmingin kan hlan e. Amen. Chuan kohran zaipawl Pathian fakna hla sa turin sawm ang u. Tunah chuan Pathian thuchah kan lo ngaithla dawn a. Vawiin ni a kan hriat angin kan Synod Moderator in min rawn tlawh a, kan bial chhung kohhran te lawmawm khawp mai a, tin kohhran ho pawh kan vannei hle in kan hria a, kan Synod Moderator te kohhran tlawh turin kan Synod pawh hian beiseina sang tak a nei a, amaherawhchu Zoramah hian kohhran kan ṭhahnem em em tawh a, chuvangin kohhran tam tak hi an tlawh thei lo chu an ngaih pawimawh zual zingah chuan, kan bial chhung kohhran te pawh kan tel a, vawiin nia an hmel kan Synod Moderator hmel kan han hmu hi a lawmawm a. Tin, kan pastor hlui a lo ni bawk a, kan chhuang tak meuh meuh a ni. Tunah a hnen aṭangin Pathian thuchah kan ngaithla ang a, Pathian thuchah chauh lo pawh, a vei zawng dang pawh ṭul a ti apiang te a leng tura ngai ila, tunah kan moderator lo sawm tawh ang u. Tichuan, Pathianin hun ṭha tak min pe a, kohhran hote, kan Lalpa Isua Krista hmingin Mizoram Synod leh kan chhungkua aiawh pawhin chibai ka buk cheu a. Zanina in zinga kan tel leh theihna hi Pathian khawngaihna a ni a. Tuna kan pastor sawi ang khan kan Synod-ah hian moderator te kum khat an term chhunga Mizoram chhung leh pawna kohhran a tam thei ang ber tlawh tura beisei an nei a. Chu chuan ram pumpuia kohhran ho thawhhona ṭha leh inpumkhatna ṭha te, siam tur te leh kan rawngbawlna dinhmun tlangpui te pawh a kai rual kan hriat tlan theihna tura report te pawh a ṭul anga, sawi thei tur tia beisei an ni bawk a. Tunah hian kan kohhran hoah hian tualchhung kohhran hi sang chuang emaw kan awm a, chung ho tlawh chhuak tur chuan kum eng emaw zat a ngai a, kan ngaihthlak tawh ang khan tun hnaia, kan moderator ten an rawn tlawh tawh cheu tih hre reng chungin amaherawhchu kan lo awm ve tawhna, kan bial hlui leh khua leh tui kan nihna ve kan ngaih a nih avang khan hetiang dinhmuna han din a, mahni program siama tlawh ve leh thei, na tur hun a nih kha chuan lo kal hram dan kawng kha kan zawng a ni mai a, tiang chuan kan lo kal a. Hei zanin kohhran ho hmel hmuh a nuam ka ti hle mai a. Kar kal ta khan, chawlhni liam ta khan Ratu Pastor Bial kan han tlawh a. Chutah chuan Lungsum kohhran ni tain ka hria. Chawhnu inkhawm tur kan kal kha an lo kal hma ang reng a. Dar 8 hma minute 5 velah khan ṭhalai ho kha an rawn lut ṭiam ṭiam a, hla hruaitu kha an ṭhutna hmunah an ṭhu a. Dar 8 hma minute 5 khan an zai ṭan ta mai a, a mak ka ti khawp mai a. Harhna a thlen leh hlim runpui deuh lo hi chuan dar 8 hma hian kohhran hi kan zai ngai lovin ka hria. Tlangpui a na. Inkhawm kal hma tur tih hi kan infuihna a ni fo ṭhin a. Anni kha an ṭha hle mai ka tia ka sawi nghe nghe a. Zaninah hei Sihphir kohhranah ka rawn inkhawm a. Dar 8 rual velin kan lo lut a. Kan ṭhalai lam zawk zawk tlar hma lamah nula ho te inṭhu nghal deuh ṭhap mai a. Dar 8 aṭangin kan zai nghal mai thei bawk a. A mak ang reng hle mai a, lawmawm ka ti hle mai a. Tin, zanin ang hunah hian hei tun kumin thla thum chhungah hian kan kal kual tawh ni, Pastor Bial pariat bawr velah, ram pawn nen chuan Pastor Bial 10 velah kan kal tawhin ka hria. Chuongah chuan inkhawm kan ṭha viau kan han ti pawh hian gallery lam hi chu khah hi a har khawp mai a. Zanin erawh chuan hei gallery nen kan khah ṭhap mai lawi a. A ropui hle mai a. Zaipawl mawi tak leh ropui tak mai ka han ngaithla a. Vawiin chhun lamah te pawh zaipawl ṭha tak tak kan ngaithla a. Zaninah hian kohhran ho hmel han hmuh leh kan zai boruak te, tin Pathian faka kan han zai a, kil tin aṭanga Pathian fak leh chawimawi a lam tur kan rawn lawr ṭhiam ṭhiam mai han hmuh kha. In upa ni leh in pastor ni nuam awm hle maiin ka hria. Zaninah hian in pastor han nei thar leh te pawh chak awm rum rumin ka hria. Kohhran ho hmel hmuh a nuam lawmawm ka ti hle mai. Tin, kan kohhran hi hei kan upa te, eng emaw han thlah liam an ṭul te, a vui hunah te, tin, eng emaw changin inneih inkhawm kan remchan lai ten kan lo kal zet chang a awm a, kan chhuah hnuah pawh lo kal apiang hian kan hmel hi a danglam emaw tih mai tur a nia. Hi zanin pawh kan biakin extension vel te nen, chuti chung chuan kan khat ṭhap zel tho mai a. Kan kohhran hi a lawmawm lam zel a nih hi tih zaninah ka ngaihtuah a. Tin, kan kohhran boruak hrim hrimah hei tun dinhmunah hian kan ngaihtuah a, kan chhut neuh neuh a. Sihphir kohhran hi tun dinhmunah chuan a synod berin ni zawk hi mawle tih ka ngaihtuah dan a awm a. Central kohhran hmeichhia member, committee member kan nei a. Central KTP committee-ah khan member kan nei bawk a. Synod Choir member kan nei a. Mission Choir member kan nei bawk a. Tiang chuan kan vanglai hle maiin ka hria. A synod ber zawkin lo ni tih te, zaninah kan ngaihtuah a. Pathian hruaina, Pathian khawngaihna kan dawn a ropui hlein ka hria a. Hei, tiang chuan, hei, lo kal leh hi kan chak khawp mai a, amaherawhchu sawi angin kal zen zen leh duanga kal ngawt thei kha a ni lo va. Zaninah pawh hian kan chhungkua kan kim lo hret, a te ber dawttu, a naupang ber dawttu ti la ni ang chu, a te ber tih kha chu a dik chiah lo a, a naupang ber dawttu hi a ni result nghah chhung a niin Vellore lamah chawlh rawn hmang rawh tia a zin thlak lai a ni lo mai a. Chuti lovah chuan hei kan rawn kim ṭhap a, kan naupang ber tuna kan nula hi Sihphir kan chhuahsan dawn khan kum 2 vel a niin ka hria, naupang te a nia. Tunah chuan hei a nu tiat deuh thaw a ni tawh a, pawl 10 zir lai a ni ve der tawh a, kum 13 vel zet emaw kha helai kan chhuahsan hnuah kum a lo vei ve der tawh a ni a. Hei chutiang hunah zaninah hian neitu dinhmuna ka din rengna ṭhin rilru ngai reng khan zaninah helai Sihphir kohhranah ka rawn ding hi ka lawm khawp mai a. Ka rilru tak tak kan sawi ang a, Sihphir kohhran kan chhuahsan a, ka chhuahsan hnua ka rawn inkhawm leh hmasak ber a, ka rilru awm chu chairman chanvo hi engtikah mah helai hian ka chan tawh dawn lo tih ka inngaihtuah khan ka neitu nihna kha a bo ta tih kha ka ngaihtuahna a awm a, ka khua har khawp mai a. Chutiang chuan pastor ni mai la kan bial chhungah lo chuan kan chairman ngawt ngawt thei si lo a, chairman nih hi neitu nihna tak tak kha a lo ni a. Hei chutiang ang kan chang thei ta lo kha, heta upa ṭhutna aṭang hian chairman ṭhutna kan thlir a, ka khua kha har ru deuh veng veng a ni tak tak a na. Hei tiang chuan zaninah hian bial hawngtu ni lo mah ila, lehlamah a zau zawk rawngbawlna kawngah neitu dinhmuna indintir chungin ngam pa taka in hma kan ding leh thei hi ka lawm em em a, ka hlim em em a ni a. Hei kan chhungkua pawh ka sawi ang khanin a awm ang chu kan rawn kim thap thei a ni a. Hei pawh hian helai Sihphir khawtlang kan intineituna leh kan khawtlang vena khua leh tui nia kan inngaihna rilru kha nangmahnia pawh a tifiah ve tura ka ngai a ni. Kan Sihphir ve em em ṭhin kha a ni a. Tichuan, hei, tuna kumin bakah hian nakum hi service ka la nei a. Pathianin chungte min hruai thleng a nih chuan, chumi zawh lamah chuan pension a chhuak ve mai tur kha ka ni tawh dawn a. Hei kohhran hote ka sawi ang khanin an hawi velin engkimah hma kan sawn a, kan changtlung deuh deuh a. Keini awm ve hun lai nen chuan dang tak ka ni a. Tin, pastor ṭha tak tak, rorelna leh thil engkimah hruaitu ṭha tak tak kan nei ṭhin a. Tih rualin kan upa te, a senior te, kum tam an lo ni a, kum hlun tur kan nih loh vangin min kalsan lo thei lo va. Hetlaiah kan upa Lalna te, kan upa Ruata te, upa Liansanga te tiang khan min han kalsan a, khawhar thlak viau chin a awm a. Chutih rual erawh chuan naupang zawk ti mai ang, kum naupang zawk te rawngbawltu duhawm tak tak, mi thar ṭha tak tak Pathianin min han pe zel te hi a hlu a, a ropui, a lawmawm em em a ni a. Tiang chuan kan kohhran aṭang hian nichina ka sawi ang khan, tun dinhmuna natna, harsatna, bawrhsawmna bik avangin zaninah a ṭhenkhat damdawiin a awm mek te an awm a, kan kim thei lo va. Chuti chungin a tam zawk kohhran hruaitute leh kohhran mipuiin hetiang hun kan han hmang hi a lawmawm a. Tin, kan kohhran chanchinah hian, nichina ka sawi ang khanin tun dinhmun mekah a synod ang zawng pawhin kohhran hmeichhia KTP leh Zaipawl ang anga te hmun pawimawh tak tak kan luah a. Tin, pastor ṭha tak tak te an chhuak a, pro pastor chhuak chho zel te kan nei bawk a. Tin, missionary khati zat kha kan zawm a. Tin, missionary a chhuak te, pension tawh te awm bawk mah se la thawk mek te. Tiang chuan kan kohhran Pathian khawngaihna kan dawn leh kan chan, thil tam tak sawi tur a awm zaninah hian hetiang hun ṭha kan chang a, kan lawm zel te hi a lawmawm em em a ni a. Tih te kha kohhran chungchang velah eng eng emaw, kan din theihna remchang te nia thunawi kan ngah ve deuh hlek a. Dar 7:30 lo pel tawh a. Pathian thu ka chhiar ang a, tichuan, kan ṭawngṭai ang a, chumi zawh chuan Pathian thu kan sawi hmain eng emaw, kan synod chungchang vela kan dinhmun kan han hriat awm tih te pawh report ang zawng te pawhin an sawi a ṭha awm ang emaw tih te ka nei a. Chungte chu kan sawi lawk bawk a ni le. Kan thupui innghahna chang ta hi an chhiar phawt mai ta ila. Zaninah hian ringtute nghahfak thawhlehna tih kan ngaihtuah ho tur a ni a. Chuta kan chang innghahna te chu Rom khua mite hnena Paula lehkhathawn bung 10, Rom bung 10, chang 8 leh chang 9. A nih leh eng nge a sawi thu chuan a hnai a che. I ka leh i thinlungah pawh awm tiin a sawi a nih. Chu chu rinna thu kan hril ṭhin hi a nih. I kain Isua chu Lalpa a nih tih i ṭan a, mithi zinga ta Pathianin a kai tho tih i thinlunga i rin chuan chhandamin i awm ang tih hi. Korin lehkhathawn pakhatna bung 15, chang 16 aṭanga chang 20. Korin lekhathawn pakhatna bung 15, chang 16 aṭanga chang 20. Mithite kaithoin an awm si lo chuan Krista pawh kha kaithoin a awm lo vang. Tin, Krista kha kaithoin a awm lo chuan in rin chu engmah lo a ni ang a, in sualna chuan in la awm fo a ni ang. Chuti a nih chuan Krista muhil tawhte kha an boral ta a ni ang. Tun dam chhung chauha Krista chunga beiseina kan neih chuan mi zawng zawnga khawngaihthlak ber kan lo ni ang. Nimahsela, Krista chu mithi zing ata kaithoin a awm tak zet a ni. Muhilte thawhmahruaitu a lo ni ta. Pathianin a thu thianghlim mal min sawmsak rawh se. I ṭawngṭai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, kan Pa tak, zaninah kan Lalpa Isua Krista thihna hneha thawhlehna ni champha zanah hian he Sihphir Pastor Bial leh Sihphir Kohhrana i rawngbawla i kohhran hote zinga tel ve theia min siam leh min hruai avangin kan lawm em em a, a tharin lawmthu kan hril a che. Lalpa, zaninah hian thupui kan nei angin kan Lalpa Isua Krista thihna hneha tho leh chu thawhlehna hmahruaitu a ni ang a, chu chu vawiinah hian ringtuten kan nghahfak a nih thu te hi Thlarauin min hriatfiah tir la kan duh hle mai. Aw Lalpa, kan Pathian, i thu kan chhiar tak te, kan sawi tur te khawngaih takin kohhran hoa nungin rawn lantir la. Sawitu leh ngaithlatu tura rawn inkhawm zawng zawng te i aw hre thei turin min ṭanpui la, i hnathawh min hmuh tir ang che. Kan Lalpa duhtak Isu Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan sawi zawk ang khanin kan thupui a kan luh hma hian kan Synod tun hnaia kan dinhmun tlem te han sawi ṭhain ka hria a. A hmasa berah chuan sum dinhmun, kan financial year, kan pawisa kum lo tawpah hian kan sum dinhmun eng nge ni tih hi kohhran hoten kan ngaihven fo ṭhin a. Tah chuan kumin pawisa kum chhungah khan kan Synod-ina budget a siam chu cheng vaibelchhe 456,498,000 a ni a. Chu chu kohhran hoten thla tina Pathian ram hi kan thawh khawm, kan lak khawm aṭanga Synod-a kan chhuna kan tlin kan tum kha a ni. Pawisa kum a lo tawp a, tah chuan kha kan budget-a kha Pathian khawngaihnain kan tlin thei a. Tin, a khumna pawh eng emaw zat kan nei thei a, a lawmawm khawp mai a. Heng hi kan tlin loh chuan, kan phak loh chuan kan rawngbawlna tura hmachhawp eng emaw chen khan a tuar a ngai ṭhin a. Tun erawh chuan kan rawngbawlna hmachhawp te ṭha taka kaltir thei turin kuminah hian kan budget kan tlin zai a ni tih kha hre ta ila, ei Pathian malsawmna kan dawn a ni a, a zat erawh chu zuk sawi kil kel lo mai ila, hriat reng te pawh harsa, kan budget kan tlin a, kan khum thei a ni tih kha hre mai ta ila. Tiang chuan kum kal leh zel turah pawh tuna April aṭanga pawisa kum an thar chiah hian tun aṭanga nakum March thlenga kan thawh leh tura pawh hi a ṭhahnem tham khawp mai a, chungte pawh chu tlin leh ngei thei turin theihtawp kan chhuah Pathian ram thil pekah pawh ṭan kan lak zel a pawimawh a. Chutih rual chuan han sawi fiah leh duh ka nei pakhat chu hei tunlaiin kan social media hrang hrangah te, kohhran chhung aṭang te pawhin a ni a, ṭhenkhat chu kohhran pawn lam aṭang te pawha min beihna ang zawng te pawhin a ngaih theih a. Ei sawma pakhat pek chungchang hi tunlaia kan pastor te hlawh tur mai mai chu ti kha ti ti anga sawi nuam a, ka hi kan pek tur pawh ni lo tih sawi pawl an awm ṭhin a. Helai hian Pathian ram thil pek kan pek te pastor te hlawh tur ti zawnga sawia thana tlat mai an awm a nih chuan an khawngaihthlak khawp mai a. Tunah hian kan Synod hnuaiah hian thawktu hi mi 3000 chuang emaw kan awm a. Chung zingah chuan pastor te hi 500 bawr vel emaw kha kan awm ve kha a ni mai a. Chu chu kha mi kan Synod sum hlawh atana la chu kan ni ngei mai a. Amaherawhchu tuna kan sum zawng zawng hlawh atana hmangtute hi pastor mi 500 rual chauh ni lovin Synod Hospital-a mi 300 chuang teh meuh an thawk a, education lama mi tam tak an thawk a, mission field-a mi tam tak an thawk a, department hrang hranga tiang khan a za tel tak tak kha kan thawk ṭeuh mai kha a ni a. Chung ang thawktu zawng zawng te chuan lawmman chu kan la ngei mai a. Amaherawhchu khan kan hlawh ringawt a kha rawngbawlna thil a ni lo a. Tunah hian hemi kan sum aṭanga kan rawngbawlna hrim hrim kan hriat thei turah chuan tunah ngei, tunah pawh hian Mizoram Christian College building tura khu khutah MZU kalkawngah khuan, Tanhril khaw hnuaiah khuan campus lian ang reng tak siamin building lian pui pui mai kha a ding ngir khep khup mai a ni. Chung chu a building ang zawng pawh kan thaw mek a ni a. Tin, kan Synod Office tuna a ep chiah khuan Synod Office Annex tur a tih zohna tur Synod Building tia deuh thaw khu tunah khuan kan sa chho kal mek bawk a. Tin, Durtlang Hospital kan kal chuan saw a tual zawl bulah Centenary Building tur lian pui mai a kal chho a. Tin, Silchar-a Guest House tur building lian mai tunah khuan kan sa mup mup bawk a. Tin, chhim lama Lunglei Synod Office tur a hlui kan hriat a, building lian tak kan sa bawk a. Tiang khan a building ringawt kan hmalak mekna ah pawh hi khang bakah pawh khan thil tam tak a awm a. Tin, chung bakah chuan heng rawngbawlna chi hrang hrang hmalakna tam tak tak a awm a. Chung atana rawngbawlna tur atana heng kan sum te hi Pathian ram zauna tur atana kan hman mek te a nih avangin rawngbawlna tur atan sawma pakhat kan pek a tei sawi nep thei a ni lo va, chuvang chuan a pe tam apiang te an lawm a, tiang chuan pek leh zel tur te an duh thawh tul tul zawk ṭhin kha a ni. Chuvang chuan heng kawngah hian kan kohhran mite chuan rilru nghet tak nei chunga thil pek rawngbawlna kawngah pawh hma kan lak zel a pawimawh a. Tin, heng zingah hian kumin budget-ah pawh nuai 200 vel in bul kan han ṭanna tur chu nikum Synod khan khumi Silchar kawnga Sethawn hmuna Jordan Centre kan tih ṭhin, ruihhlo ngaite enkawlna tur atana sawrkarin a buatsaih kha an nin a, nangni Mizoram Synod hianin enkawl ta zawk ula, in ti thei ber zawk ang e, keinin a sawrkar leh a department lam ang zawnga hmalak ai chuan nangni kut hi a dik zawk ang e tiin min zawr a. Chu chu nikum Synod khan an ngaihtuah a, a ni tak alawm maw le tiin tiang chuan rawngbawlna turin hma kan han la ṭan dawn bawk a, kar hmasa deuh lawk khan chumi inhlanna a te chu agreement te kan han ziak fel a, tiang chuan khulaiah khuan, sawlaiah Durtlanga ATC hnuaia rescue home kan tih, a ruihhlo ngaite leh harsatna neite kan enkawlna nen hian engtin nge ṭangkawpa tih dan kan ti ang, a de-addiction center ang zawng emaw, a after care zawng engtin nge remruatna tur ni ang tih te chu Social Front Committee-in ruahmanna a neih tura han dah mek te a ni a. Chuongah chuan tunah hian kumin chhoa pawh hmalakna tur atan a bul ṭan nan nuai 200 vel kan la a. Hei kan kalpui chho a nih chuan sawrkar lam pawhin kum tin nuai 50-in min pui turin, ṭang ve turin agreement-ah te chuan kan thai lang bawk a. Tiang te chuan kan han thawk chho dawn a ni a. Heng te hi tun dinhmunah chuan rawngbawlna pawimawh lutuk a chang ta a ni. Kan Aizawl khawpui chauh ni loin thingtlang lam ah pawh kan buaina tam ber chu ruihhlo avanga harsatna a hi chhungkaw tam ber te buaina a nih tak avangin he lampang kan thaw hi kan rawngbawlna pawimawh tur a ni a tiin Synod pawhin sawrkar lam aṭanga khatia inbiakna kan han nei takah chuan kan han pawm ta kha a ni a. Hei te pawh hi kohhran hoten nakinah thei ang anga ṭan kan lak a ṭul pawh kan rilru pawh kan lo inhuam zel a pawimawh awm e. Tunah hian kan hriat angin lai Neihbawi kan camping center hmunah kan hriat angin tun hnaiah sawrkar lam leh department lam te nen theihtawp chuan he lam rawngbawlna kan han kalpui a, a hlawhtlinna te pawh kan hmu tam em em a. Kar engtik nge ni ta hian hemi kan program kharna te pawh hi nei turin ruahmanna kan nei mek bawk a ni. Tin, kan ṭhalai te tana kan ngaihven ve atan pawh itawm taka chu tun hnaiah hian Social Front Committee-in hemi building kan han sak a, construction work-ah hian supervisor training kan ti mai a. Chu chu tunlaiah sawrkar building te leh a mimal building kan han sak ah pawh architect tena an ruahman chumi anga sa tura mistiri te kaihruaitu tur supervisor tura kha tunah hian thiam leh thiam lovin vai mistiri ten an en chawp a, a ni ang a tiang vel kaihruai te pawh tam em em a. Chu chu Social Front Committee-in an ngaihtuahin hei kan ṭhalai te tana eizawnna tur pawimawh tak a ni ang tiin a ngaihtuah a. Khatianga mistiri lam te leh a lam tuipui mi te tan khan supervisor training a kha vawi khat kan buatsaih tawh a, hei pawh hi buatsaih zel tura ruahman a ni a. Chuongah chuan kan ṭhalai te in sak lama tui leh khatiang chu a vai mistiri hnuaia inhlawh ringawt tur ni loin anmahni hnathawh dan enpui leh kaihruaitu tur zawk tur khan rilru te kan put a, kha lam zawng training kan buatsaih a te pawh hian Architect Forum te nena ṭang tlanga thil ti a ni a, mithiam tak tak ten training an pe an zirtir a, tunah pawh kan training chhuak te pawh hian hna an hmu nghal nual a ni tih te kan hria a, lawmawm hle mai a, kha lamah khan ngaihtuahna pawh kan sen zel a ṭhain kan ring a, kan ṭhalai lam te tan pawh. Tin, a dawt leh pakhat chauh kan sawi duh chu, hei Kristian hlabu chungchang hi, hlabu thar siam tur hi kan han sawi ṭhin a, amaherawhchu a rel pawl chhung hi a duh rei ve khawp mai a. Tunah erawh chuan Kristian hlabu thar a hi a en fel hna, a hla awm zat tur te leh a hla thlan te pawh peih fel a ni ta a. Tunah chuan chhut mai theih turin dah a ni ta a. SLPB kutah hlan a ni tawh a. SLPB-in a chhutu tur te an han dawr ang a, tiang chuan a chhutna hmunah an han dah chuan, kan hruaitute sawi danin kumin kum tawp lam October, November chhoah te phei chuan kan hlabu pawh hi hlabu thar kan nei mai thei tawh te kan beisei bawk a ni a. Tiang chuan kawng hrang hrangin, a department hrang hrangin kan Synod rawngbawlna hmalakna kal ve zel a ni tih te kha kan sawi duh a ni. Tikhan sawi tur chu awm ṭeuh mai a, hmalakna tam tak a awm a, amaherawhchu zan a rei lutuk mai thei a, duh tawk ta ila. Kan thupui ringtute nghahfak thawhlehna tih thua kha hun rei tak hmang lo tura inbeisei hram hram ta ila, dar 8 a ri ṭep mai a. Vawiin lama Lal Isua thawhlehna zing aṭangin sunrise service aṭangin tiang khan thawhlehna lawmin kohhran hoten rilru ngaihtuahna kan hmang a. Tiang chuan Lal Isua thihna hneha a thawhlehna thu hi ringtute rinna lungphum pawimawh tak a ni a. Chawhma lamah khan hemi thawhlehna thu hi khawvelin zep bo an tum thu kan ngaithla a. Chutih rual chuan thup bo tak tak a nih thei lo thu te pawh kan sawi awm e. Tin, chawhnu lamah Lal Isua a mite hnenah, zirtirte hnenah a inlar a. Chumi thu aṭang chuan Lal Isua chu amah ngaitute leh sawmtute tan sawmna hnar ngai lo Lalpa a nih thu kan zir ho a. Kan mamawhna zawnah Lal Isua ngaitu leh mamawhtu kan nih chuan engtik lai pawhin Isua hming kan lam a, kan hnena cheng tura kan sawm chuan min awmpui a intiam a ni tih thu te pawh kan ngaithla, kan ngaihtuah a ni a. Tiang chuan Lal Isua thihna hneha a tho leh kan tih hian amah Lal Isua ngei khan khawvela a len laia rawng a bawl lai khan a zirtirte hnenah a hmalam hun tur, mantira a awm tur thu te, tihluma a awm tur thu, kraws-a an khenbeh tur te, tin chumi hnua ni thum nia a thaw leh tur thu te kha a lo sawi lawk vek a ni. Tichuan, Lal Isua amah ngeina a chunga lo thleng tur leh a hma lo chhuak tur thil a sawi lawk a kha Pathian thu a nih avangin a lo thleng dik zat zat a. Tiang chuan, vawiin ni ang hunah hian Lal Isua chu thihna thlan thim hnehin a lo tho leh a ni tih kan hria a. Chu chu Chanchin Ṭha bu li ten fiah tak takin min hrilh vek a. Helaiah hian ṭhenkhatin Chanchin Ṭha bu li ten Lal Isua thawhleh chungchanga an sawi a hi, an sawi dan a inan loh avang hian an phuah chawp thil leh ngaihruat thil anga sawi zawng ngai te pawh an awm ve thei a ni. Entirnan, Lal Isua thawhleh tuka thlana va kal te chungchang thua, an kal hun, a hun thua, Mathaia chuan ni sarih ni hmasa ber tura khua a var dawnin a ti a. Marka ve thung chuan zing taka ni chhuah hnuin a ti a. Lukan var ṭiana a ti a. Johana erawh chuan khua thim laiin a ti a. Chu a hun thu an sawi dan kha a inang lo thliai thliai a ni. Tin, a dang lehah chuan thlana kal te hnena thu lo sawitu, anmahni lo betu leh anmahnia thawhleh thu lo sawitu, an sawi chhuah dan chungchang thuah pawh Chanchin Ṭha Mathaia ziakah chuan Lalpa vantirhkoh van aṭanga lo chhuk tiin a sawi mai a. Tin, Marka erawh chuan tlangval pakhat puan var tak sin tiin a sawi ve thung a. Luka erawh chuan mi pahnih puan mi en khalh thei sin an awm a ni tiin a sawi a. Johana erawh chuan vantirhkoh pahnih puan var sin tiin a sawi awlsam ve leh mai bawk a. Tiang chuan Chanchin Ṭha bu tena Lal Isua thawhleh chungchang an report a, an thlan en tura kal te kal hun te, anmahni hnena rawn inhriattir, rawn inpuang te chanchin an sawi dan kha a hran avang khan inang lo nuai nuaia kha ṭhenkhat chuan a ti rinhlelh awmtua an ngai chin a awm a ni. Amaherawhchu chuti lo zawng chuan ngaihtuah ta ila, heng ang thil chi hrang hrang ei a ṭawngkam diak diak ah chuan inang lo a lo awm a nih pawhin, Khang zawng zawngin an tih lan erawh chu thlan en tur hian an va kal thu an sawi vek a. Tin, thlan a lo ruak ta tih te. Tin, chutah chuan anmahni hnena Isua thaw leh thu lo puangtu leh lo hriltu hi an awm vek a ni tih te kha a chiang a. Chutiang chuan sawi dan hrang hrang karah Lal Isua a thaw leh zia, thlan a ruak a ni tih kha an sawi theuh mai a ni. Ni sarih, ni hmasa ber zingah a tho leh tih te, thlan a ruak tih te, tin vantirhkohten a thaw leh thu an rawn hriattir, an rawn puang a ni han tih te, tin a va kal a te ngei pawh kha chung vantirhkohte chuan an lo thlamuan a, an hnenah thu an sawi a ni tih te kha kan hmu vek a ni. Chung ang zawng zawng chu thawhlehna thu tichiangtu a ni a. Chung ang hre chung chuan Tirhkoh Paula hian Krista kaihthawhna awm lo chuan kan thuhril hi engmah lo a ni ang a, inrin pawh engmah lo a ni ang, tiin a sawi a. Chu mai chu duh tawk lova, Krista chu mithi zinga kaihthawhna awm tak zet a ni, muhil te thaw hmahruaitu a lo ni ta, tiin a sawi a ni. Lal Isua hi a tho leh ngei a ni tih kha tih chian a duh a tiang chuan a sawi a. Chumi a sawi ruala a sawi pakhat chu tun dam chhung chauha Krista chunga beiseina neitu kan nih chuan mi zawng zawnga khawngaihthlak ber kan ni ang, tiin Tirhkoh Paula hian a sawi a ni. Chumi sawi awmzia chu tun dam chhung chauh, kan mihring dam chhung chauh, kan mit a men chhung chauha Lal Isua Krista innghah te, Lal Isua beiseina kan neih chuan kan thi ang a, beiseina tak nei tawh lo te khawvel chu a thim dawn a ni. Chuvang chuan mi khawngaihthlak ber kan ni ang. Chu ai chuan he dam chhung chauh ni lo, he kan taksa hi a thih hnua, chumi thih hnu piah lam khawvela Krista beiseina neitu kan nih chu a pawimawh a ni. Chumi atan chuan Isua thihna hne a tho leh hi keimahni tana hmahruaitu a ni tih Paulan uar taka hei a sawi duh chu a ni a. Chuvang chuan zaninah hian keini pawh ringtute nghahfak thawhlehna a tih hian kan tun dam chhung atan chauh beiseina nei lovin, he kan taksa a thih hnuah, he kan mihring taksa hian engmah a hre lo a nih pawhin, thlarau khawvel atan Lal Isua thlan aṭangin a lo tho a, chumi tho leh taksa chu hmuh theih, khawih theih ni mah sela, a duh hunah chuan ral ta mai thei a ni a, tihdanglam taksa, thlarau lam taksa a nei ang khan. Ani chuan, "Hei en ta cheu, ka kut leh ka ke te hi thlarau mai ka ni lo ve. In hmu ang hian thlarau chuan tisa leh ruh a nei lo te chu an ti ngei a. Amaherawhchu kha tisa leh ruh an ti, ama mihring laka thlarau lam taksa, tho leh taksa a nih tawh vangin tihdanglam taksa a ni a, a duh hunah chuan a ral ta mai a ni." Chutiang ang chu beiseina nei lo a, he kan mihring khawvela keini hmuh theih khawih theih ang ringawta ngaihtuahna hmang kan nih chuan mi zawng zawnga khawngaihthlak ber kan ni ang tiin a sawi a ni. Sawi zui tur tam tak a awm thei awm e, amaherawhchu tawi zawngin sawi dawn ta ila. Zaninah hian keini pawh ti hian helai hian lungdamin kan awm a. Tisain kan leng a, nimahsela tisa kan len chhung hian kan ngaihtuahna leh kan duhthlanna leh kan rinna aṭangin Krista hriatna nunga hretu kan nih avangin amah nena inzawmna nghet kan nei a. He kan taksa hi tihchhiatin awm mah sela, hlumbel hi sawh keiin awm mah sela, he hlumbel chhungah hian nung reng thlarau chu a awm avangin, Chumi chuan tho leh Krista nun a kha a ṭawmpui avangin, he taksa hi chu tihchhiatin awm mah sela, hlum bel sawh keiin awm mah sela, kan nunna tak tak a chu Krista nunna nena inzawm a nih avangin, tho leh taksa nena inzawm a nih avangin, he kan taksa hi tihchhiatin awm mah sela, nun thar neia Krista tho leh taksa ang kha nei tur kan ni dawn. Chumi avang chuan kan hmaa mi huai tam tak kal tawhte kan tih pawh khan, chu chu rinna nghet tak an nei avangin, nghahfak fel tak leh nghet tak an nei avangin, he taksa hi chu eng ang pawhin tihchhiatin awm mah sela, an nunna chu Krista thlamuang taka chawl awm mai tur tih an hriat avangin, khawvelah hian engkim an huam tawh. Martar ropui tak tak chanchin kan zir tawh a, nilai zan thupuia te leh sermon-a te leh thil dang dangah pawh Krista tana nun lo inhlan tawh te, an nun pum khawvela lo inhlan zo tawh te, ṭhenkhat te phei chu eng nge ni, khawlai tih enna tur atan an taksa meichhera an hman a, an hal ral te, ṭhenkhat te chu sakawlh an pawhsawm tir te, ṭhenkhat te chu thinga an khen ve te, hriamhrei hmanga an sahsawm te, chutiang ang chuan tel so an thlak te, a tawp thlenga Krista phatsan duh lova tuar tlang te leh an nun hlan te mi tam tak chanchin kan hre tawh, kan zir tawh ṭhin. Chu chuan engatinge khatianga khang kha an lo pal, an lo tuar? Engatinge tuar lova pal tlang thei, tuar lova eng nge ni, pumpelh thei ni tho si a, chung chu an tuar kher kher? Nghahfak, thawhlehna, beiseina an nei avangin, he taksa hian tuar mah sela, khawvelina a tihchhiat thei lo nun nei an ni tih an hriat avangin, chuvang chuan chu harsatna te chu an hmachhawn ṭhin. Hei India ram Kristian te chanchina, chanchin ngaihnawm em em leh vawiin thlenga thuhriltute pawhin an sawi fo leh keini pawhin kan sawi fo, lehkhabua te pawh kan chhiar a chanchin kan sawi ṭhin chu Sundar Singh-a chanchin, India Kristian te ngei Sundar Singh-a chanchin te a mak, a ropui a nih. A nu leh pa ten an sakhua, sakhaw puithiam sadhu, thil dang tinreng laka tih thianghlim, tih hran ang sadhu ni tura an buatsaih a nih. Kristian te rinna duh lo em em a, kan Bible te ngei, Lal Isua chanchin sawina ngei pawh vawi tam pawt chhia a, pawt thler a, mei a hal ral ṭhin a kha a nih. Amaherawhchu an sakhua a thlamuanna leh chawlhna a hmu lo vangin, thlamuanna zawngin a vak a vak a, a tawpah chuan Kristian te mission sikula a lut a, chuta mission sikula thuthlung thar an chhiar ṭhin a chu sikul dan a nih avanga chhiar ve tura an rawn a, a chhiar a khan Pathian thu mak dek hriat a nei a. Chu Pathian thu a nun khawihtu, nangni thawkrim leh phurrit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlhtir ang chu. Anmahni sakhaw inzirtirna, an sakhaw hruaitute inzirtirna ang ni lova, keiman ka chawlhtir ang chu, a tih khan a rilru a la ta tlat a. Chutah chuan rilru beidawng leh mangang taka a awm laia ṭawngṭaina, Kristian te Pathian chu a hnena inpuang turin a au a. Pathian tak i nih chuan rawn inhriattir la, i inhriattir lo a nih chuan rel kawngah ka muang a, rel ka inchil hlum tir ang, tiin a sawi a. Tah chuan mak tak maiin a cho Isua kha a hnenah a inlar a, a inhriattir ta. Chuta ṭang chuan mak tak maiin Kristian rinna a rawn vuan ta. Tiang chuan Kristian rinna vuan chungin Chumi a rinna avanga a pa le a unaute le a patete an sungkuo le an hnamin an sawisa a, tuorin an hrai a, nimahsela a thi lo hlauh a. Tin, thlemna tinrengin an thlem a, nimahsela Krista hming avanga tuor a thlang zawk ta. Chuong chun ka rinna hi ka phatsan thei tawh lo a nih, tiin a chhungte zawng zawng tuithlar tawkin khatiang khan a tuor a nih. Engatinge khang zawng zawng kha tuor ti ta ila? Ringtuten kan nghahfak thawhlehna, a taksa khan tuorin tichhe vek mah sela, a nunna chu Krista thawhlehna ropui chang turin, he taksa hi tihchhiat a awm a, hlum bel sawk a awm hnuah pawh a nunna tak tak a chu thlarau lam taksa, tihdanglam taksa, ropui taka kaihthawh tura kha beiseina a nei tlat a nih. Chuong chun tuna kan sawi khan tirko Paula'n, tun dam chhung chauh Krista chunga beiseina neitu ni lovin, he kan taksa tihchhiat a awm kan thi hnuah pawh nunna tak, Krista nunna, tho leh Krista nun ṭawmpuia nun neitu kan ni tih hriain, chumi ang chuan thawhlehna beiseia nung turin min fuih a. Chu chu zaninah hian keini pawhin kan rinna innghahna leh kan beisei zel tur a nih. Zanin keini ho hian tuna kan rin danah hian thawhlehna hi kan beisei, kan nghahfak a ni ve. Chutiang ang a nih loh chuan tuna kan rinna emaw, kan ringtu nun emaw hian a tuor tur a hi, tin, a thlen tur a hi a ho em em dawn a nih. Tirko Paula'n a sawi ang hian, Lal Isua Krista a thi a, khenbein a awm a, thlan an phum a, nimahsela thihna chel lem rual a nih loh vangin, a thlan chhinna lung lian takte chu lumsawna awmin, ani chun thawhlehna ropui a chang ta. Chutiang chiah chuan keini pawh hi kan la tho leh dawn a nih. He khawvelah hian hrehawm takin awm ṭhin mah ila, kan nunna tak Krista nun ṭawmpuitu a nih chuan, chuti hunah chuan thawhlehna ropui kan la chang ve dawn a ni tih rinna nei chunga, chu chu innghahna hmang chunga, khawvelah hian eng pawh kan hma lo chhuak sela, amah beiseina neia nun hmang turin, khawvelah hrehawmin awm mah ila, lungngaiin awm ṭhin mah ila, Krista innghata, ama thlamuanna leh ama chawlhtirna beisei zel chunga awm turin min duh a. Chutiang atan chuan, vawiin thawhlehna ni kan lawmah hian, chu thawhlehna chu kan rinna innghahna leh kan beisei, kan nghahfak lo ni zel sela, chu thawhlehna thlir chung chuan khawvelah hian kan mihring khawsak phungah eng nge ni, tuor tur a awm a nih pawhin, hrehawm a awm a nih pawhin, chung chu hmachhawna huai taka kal a, he khawvel piah lama kan chan tur tak, Lal Isuan hma min lo hruaisak tawhna kan chang ve dawn a ni tih ring chunga kal turin min duh. Chutiang tur chuan ringtutena kan nghahfak thawhlehna hi beisei tlat turin mihringte thawh hmahruaitu a lo ni ta a ti ang hian, Isua vawiina tho leh kan lawm hi kan thawhlehna hmahruaitu a lo ni. Hla siamtuin, ka hnuk chah dawnin kianga awm reng ang che, mangang lo turin min pui ang che, thihna te leh ramhuai te ka ngam ngei ang, Isua thaw angin ka tho leh ang, a ti a nih. Chu thawhlehna beisei leh thlirtu chu ni zel turin, vawiina kan thawhlehna lawm hian thuchah kan nunah min nei a nih. Leh chuti chu kan sawi thei tawk ni sela, Pathienin a thu kan za tan mal sawm sak rawh se. Zan thawhlawm, zanina kan thawhlawm hi cheng 15,000 a ni a. Tin, mi harsa pual thawhlawm hi cheng 2000. 70 a ni e. Kan inkhawm kan lo ban dawn tuong a, hun hmasa lama kan sawi ang khan zaninah hian kan kohhran hmelhmang leh chezia hian kohhran ropuina a langin ka hria. Kohhran lam hla an thlan kan duh a, number 363-na, Lalpa Zion khawpuiah chuan khawngaia min teltir chuan, khawvelin min hmusit mah se, i hming chauh ka chhuang ang e. Khawvel lawmna ral meka ropui leh mawina nen, Zion fate chauh lo chuan inlawmna tak an nei lo ve. Nangma thil ropui te an sawi, Zion kan Pathian khawpui tih lai sawi la, malsawmnain kan inthawktir dawn nia. se. Lalpan in lam lo hawi sela, thlamuanna pe ṭheuh cheu raw se. Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim, Pathien iengkim ti theia awmpuina, pawl thianghlimna le tihchakna malsawmna duhum tak chu in za hnena hian kumkhuoin lo awm zel raw se.